Un bakuna, òf mihó konosí na papiamentu komo enter, ta e prosedura médiko mas eksitoso di mundu. Médikonan tin hopi dékadanan ta hasi uso di bakuna pa skapa bida di hende. Pa aña dos pa tres mion bida humano ta keda salbá dor di uso di bakuna. Alabes ta usa bakuna pa eliminá vírus mundialmente. Por pensa por ehèmpel riba kachete i sarampi. Uso di bakuna no ta nada nobo pa Kòrsou. Hopi di nos a risibí un bakuna pa protehá nos di malesanan peligroso ku por plama lihé. Awor aki ku tin e vírus nobo di Covid diesnuebe, sientífikonan a skohe riba nivel mundial pa hasi uso di e mesun método aki pa kombatí e vírus. E bakuna ya a prueba di ta efektivo na diferente pais. Ami ta kla pa bakuna. Bin ki koe pa kaba paso ta siguimentu tin. Siguimentu tin? Ami sin ta tum'é. Paso nan di ken ta bon pa hende muhé. No dushi, ami ta tra ku nan di, ami ta tra ku research. Resultado di investigashon a mustra ku den 80.000 hende ku nan a test promé ku e bakuna subi merkado ta tin sufisiente dama i no tabata tin ningun test ku a resultá den efekto negativo pa nan. Oh papi, Bo a bira manera inteligente den e pandemia aki. Anto mi ta kla ainda. Instituto Merikano CDC a kaba di publiká un bista di e promé 22 mion hendenan ku a wòrdu bakuná i no tabata tin ningun problema pa e grupo di hende muhé. Ok. Ya, tiki tiki bo ta kitando mi miedu si, bo sa? Bo sa dushi, ayera Jerry tabata bisa mi ku el a tende ku pa bo drenta Colombia bo mester wòrdu bakuná. I e aña aki manera mi ta mira ta ami ku mi bronan ku a wòrdu bakuná so por bai ku vakansi. Awel Jerry tambe ta traha ku nan di. Paso Colombia un ta eksigí nada. Bo so bai Colombia ku bo bronan? Awel laga mi bisa be na spañó. Soñar no cuesta nada papi. Creando, reinventando, bibando. Esaki ta un bakuna. Un bakuna ta konsistí di diferente komponente. Gran parti di dje ta konsistí di awa. Banda di esei e komponente di e bakuna mes ta den. E bakuna ku nos ta haña awor aki ta di un bòl di vèt. Den e bòl di vèt aki tin informashon genétiko di e vírus. Den dje tin tambe algun komponente ku ta aktivá nos sistema di defensa un tiki mas mihó. Nos ta yama eseinan adjuvansia. Nan ta sòru pa e produkto ta un tiki mas aktivo. Un otro komponente ku ta importante ta loke nos ta yama e stabilisador. Manera e nòmber mes ta bisa, e tin un tarea di stabilisá. E ta sòru pa e produkto keda mas stabil posibel den bo kurpa. Echo ta ku e bakuna ta hopi safe. E ta pasa dor di un proseso di tèst ku ta konsistí di diferente fase. Ta solamente ora e bakuna pasa tur e fasenan aki ku éksito por kuminsá hasi uso di dje. E bakuna no tin komponente tóksiko i e ta traha ku e meta pa protehá bo kurpa i dun'é e defensa nesesario kontra e vírus. Nos grandinan semper a sòru pa nos bai promé. Awor ta nos chans pa duna nan e puesto di honor. P'esei nan tin e privilegio di bakuná promé. Kreando, reinventando, bibando. Na momento ku inyektá bo ku un bakuna, esaki lo simulá un infekshon. Esta e lo hasi manera kos ku tin un infekshon den bo kurpa. Una bes e simulá e infekshon, e ta pone bo sistema di defensa bira mas aktivo. Tambe e ta krea un memoria pa yuda bo kurpa kòrda kon e mester atendé ku e vírus ora e presentá. Dor di esaki nos sistema di defensa lo ta kompletamente prepará i lo sòru pa nos no bira malu. Pa mi ilustrá, imaginá ku bo a kumpra un kas i bo hasié preparashonnan nesesario pa protehé kontra kualke ladron ku ke drenta. Por ehèmpel dor di kumpra alarma. Den kaso di e bakuna, esaki ta simulá un vírùs i ta hasi bo mas fuerte. Dor di hasi esaki, e ta prepará bo sistema di defensa pa rechasá e vírùs mas tantu posibel ora e presentá. Lo pasa bo dos inyekshon pa na final di dia bo kurpa krea un memoria mas fuerte posibel ku ta pone ora e vírùs presentá e no ta hasi bo mal. Salú Promé, un empuhe pa promoshon di bo salú. Djis promé ku rueda di prensa. Positivismo ta algu ku bo por nase kuné òf algu ku ta desaroyá. Pues positivismo tin hende ku ta nase naturalmente ku nan ta positivo. Kimen tur kos nan ta wek for di un punto di bista. Bon, di kada situashon nan ta mira e banda bon, pero tin hende ku no ta nase ku esaki. Pues ta algu ku bo por desaroyá. Den bida bo por desaroyá tur kos, pasobra Dios a duna nos hopi talento pa nos por desaroyá nos mes. P'esei ta hopi importante ku for di chikitu bo kuminsá ku bo yunan hinka den nan e positivismo. Di ki manera bo por hasi esaki? Ora bo ta den un situashon ku por ehèmpel ta pasa algu, algu por ta un krísis, algu drástiko. Purba di wak e banda bon di e situashon. Den tur situashon tin un banda bon. Pero si bo keda focus riba e parti negativo, bo ta haña kosnan negativo. Asta den situashonnan hopi positivo, bo ta wak, bo por wak kosnan negativo. Pasobra den un muraya blanku blanku, tin hende ta wak nèt e step koló pretu. P'esei tin hendenan ku ta asina. E parti positivo no ta bin dilanti. Ku bo yunan bo mester yuda nan for di chikitu wak e banda positivo. Si e bin bisa mama tin hopi huiswerk, kuminsá splik'é dikon huiswerk ta importante. Si e bisa mama mi no por hasi algu, kuminsá mustr'é loke sí e por. Pues e banda positivo ta e brel ku bo ta usa pa bo wak algu dor di dje. Kua brel bo ta usando awe, bo brel positivo òf bo brel negativo? Asina bo por hunga ku bo yu. Di diferente manera puntr'é awe, Oké, mi ta mirando ku awe bo tin un bril negativo, kon nos por kambia esaki na un manera mas positivo? Pues ta hopi importante den bida pa bo train bo mes pa bo ta positivo, mira e banda positivo di kada situashon. Pa bo por train bo mes ta positivo, ta hopi importante pa kada dia bo keda den presente. Si nos biba den nos pasado, Keda kòrda kosnan negativo ku a pasa nos, nunka nos no por bai dilanti. P'esei ta hopi importante pa bo keda den bo presente, kiko ta pasando awor aki i kiko ta bai pasa den futuro. Ta proyektá bo mes positivo pa futuro. K'esei ta di dos, no lubidá bo soñonan. For di chikitu bo tabata tin un soño. Semper bo ta ke hasi algu òf bira algu. Semper Dios ta koloká pone den nos un propósito di bida. Kòrda riba bo propósito. Sigui soña. No lubida bo soñonan. Pasobra e momento ku bo lubida bo soñonan, e momento ei eigenlijk tur kos a kaba i bo ta bai biba den un bida hopi negativo i frustrá. P'esei, keda mantené bo soñonan. Semper esei ta algu ku bo tin ku mantené. Algu hopi importante tambe ta ku nos no tin ku keda stel uit kada kos, posponé tur kos. Nos tin hopi kosnan ku nos tin ku hasi, hopi kosnan ku nos a plan pa hasi, pero nos ta keda posponé nan. Bo ta pensa, Awor sí mi ta bai kuminsá un dieta, pero bo ta posponé, posponé. Bo ta bisa, Awor sí mi ta bai kaba tur e trabounan ku mi tin atrasá, pero bo ta keda posponé nan. Ora nos posponé algu, eigenlijk bo ta kai den un rutina negativo, pasobra tur dia bo ta bisa di nobo, Mi no a logr'é. Mi no tabata por. Anto bo mes ta krea ori un ambiente negativo. P'esei, kiko ta importante? Kita kos for di man. Plania bo kos, aktua mesora, kita kos di man. No posponé. Anto e delaster tip ku mi ke duna ta pa. Semper keda mantené bo mes e banda positivo di tur situashon. Esei m'a bisa promé tambe, kada situashon tin un banda negativo, tin un banda positivo. E medaya tin dos banda. Kiko den bida ta determiná ken ta tuma e banda positivo òf e banda negativo? Esei ta bo mes. Pasobra esei bo por skohe. Kon bo ke mira algu ta bo mes por skohe. Bo mes por disidí kon bo ke mira algu. Si bo ke mira e negativo, ba skohe p'esei. Pero si bo ke wak-e di un manera positivo, tambe ta den bo eskoho. Pues mi tep último ta, semper skohe e positivo. E manera ku bo ta wak bida ta bai determiná manera ku bo ta sinti i aktua den bida. P'esei skohe pa mira den kada situashon e parti bon. E proseso di produkshon di un bakuna ta konsistí di diferente fase i esei ta tuma tempu. Normalmente ta dura sinku aña promé ku un bakuna nobo subi merkado. Den kaso di e bakuna pa Covid 19, e proseso pa desaroyá bakuna a kambia di forma asombroso. E motibu di esaki ta ku siensia a sigui desaroyá i téknikanan nobo a pone ku por a produsí e bakuna mas lié. E otro motibu ta ku e paisnan mas grandi i riku a invertí un kantidat enorme di sèn pa por desaroyá òf prosesá e bakuna aki mas lié posibel. Di mes nos tur ke bai bèk na nos manera di biba normal i pa por logra esaki mundu kompleto mester deshasí di e malesa infekshioso di gran eskala aki. E dos motibunan aki a pone ku e bakuna ta disponibel despues di un aña di tempu i ta safe pa nos por usa. Creando, reinventando, bibando. Kontrali na loke tin papiá den boka di pueblo, ta importante pa nos realisá ku e bakuna aki ta duna un protekshon sumamente haltu. Di kada shen hende ku usa e bakuna, 95 persona ta keda protehá kontra e infekshon. No ta konosí ainda si un hende bakuná por infektá un otro hende sí. Ta p'esei nos tin ku keda aktua ku koutela i mantené tur e medidanan di prekoushon te na momento ku risibí mas informashon tokante esaki. Uso di e bakuna no ta obligatorio, pero abo tin un responsabilidat di informá bo mes i tuma e bakuna pa bo propio protekshon. E motibu prinsipal ta ku na momento ku bo tuma e bakuna bo no por bira malu. Si bo keda sin tum'é, e chèns pa bo bira malu ta hopi mas haltu I nos sa tambe ku asta hendenan yòn por haña komplikashon hopi grave. Banda di esaki tin efekto sekundario ku por keda tin bia te ku asta seis luna despues ku bo a wòrdu infektá. Adishonalmente, un otro aspekto importante ta ku dor di tuma e bakuna bo ta baha e riesgo di infektá otro hende. P'esei ta importante pa nos tin mas tantu hende posibel protehá den nos komunidat. Ba komprendé? M'a komprendé, professor. Pero dikon nan a traha e koi djeli ei? Pasobra ta promé be ku nos tin un malesa ku ta afektá paisnan riku meskos ku paisnan pober. Hopi sèn a wòrdu hinká pa desaroyá un bakuna mas lihé posibel pa nos por bai bèk e normal mas lihé posibel. Oké, pero awor sòpi ku rano no ta sali salu? No, e bakuna ta pasa dor di tur e prosesonan nesesario pa nos por garantisá ku e ta safe. Kebé na momento ku nos risibí e akinanan, e ta safe. Pues dale numa. Dale numa. Kaki kaki mi ta dale es. Creando, reinventando, bibando. Na boso tur ku ta sigui nos atraves di radio, televishon i medianan sosial, bon dia i bon bini na nos relato di dia di Gobièrnu di Kòrsou pa awe djabièrnè dia 12 di mart di aña 2021. Huntu ku nos awe, señora Iralis Jansen, kende ta epidemiólogo i alabes esun ku ta dirigí e proyekto kompleto di bakunashon i e ta kompañá awe pa dòkter Semper. Dòkter Semper ta e médiko ku ta finalmente responsabel pa e porshon médiko di e programa di bakunashon. I nos ta kuminsá mesora pasando palabra pa señora Iralis Jansen. Señora. Danki Egbert. Bon dia pueblo di Kòrsou. De paso un felis wikènt. Mi por bisa ku nos ta kontentu ku djarason último nos a haña e segundo karga di bakuna ku a yega Kòrsou. E kantidat di bakunanan ku nos a risibí ta mesun tantu ku e karga promé. Osea, atrobe pueblo di Kòrsou a haña un kantidat di 18.720 bakuna. Pa ku e registrashon, mi tin ku bisa ku te ku awe un kandidat di riba 20.000 afsprak a keda traha. Ke men di riba 20.000 sita tin traha pa por bishita CEOS. Esaki ta di akuerdo ku 10.300 persona. Ke men di 10.300 persona kaba tin un sita pa por wòrdu bakuná. Te ku awor aki, un kantidat di 7.210 persona a keda bakuná na Kòrsou. Di kual manera por mira riba e pantaya di televishon òf e pantaya di bo telefòn, e device kaminda ku bo ta vòlg e relato di dia aki, bo por mira ku mayoria di nan ta di e grupo ku nos a kuminsá kuné, kual ta e personanan di 60 aña i mas. Un kantidat di 6.146 persona di 60 aña o mas a keda bakuná te ku awor aki. Esaki ta un 85% di e grupo ku nos a bakuná kaba. Nos por bisa tambe di e personanan ku a risibí un bakuna te ku awor aki, 55% ta hende muhé i ora 46, 44% ta hende hòmber. Mi mester indiká tambe ku nos a amplia e grupo di hendenan ku ta bini na remarke pa haña bakuna. Manera pueblo di Kòrsou kaba sa, último nos a komuniká ku e personanan overwinteraarsnan por haña bakuna. Aparte di e overwinteraarsnan, personanan diplomátiko tambe ta bini na remarke pa haña bakuna. Ta bon pa mi bisa ku e grupo aki ta biba na Kòrsou pa periodonan largu. Ke men di nan tambe ta partisipá den nos bida diario. Nan tambe mester ta protehá si nos ke protehá henter pueblo di Kòrsou. Manera ku nos a bisa kaba, e grupo di overwinteraarsnan tin un par di kriteria ku bo tin ku kumpli kuné. P'esei mi ta pidi ora pa nos pasa mesora na e siguiente dia kaminda bo ta mira ku un overwinteraar ta un persona ku tin un pasaporte hulandes bálido. E mester ta den e grupo di enfoke ku ta na turno, osea na e momentunan aki overwinteraarsnan ku ta den e grupo di 60 aña i mas ta bini na remarke pa traha un sita. Banda di esaki, overwinteraarsnan mester tin un karchi di kuido di Hulanda. Ke mende nan mester tin un karchi di seguro, un zorgpas, manera nos ta bisa na hulandes. Aparte di esaki tambe, nan mester ta na Kòrsou pa 4 luna òf mas. Manera mi a bisa kaba, nan ta kontribuí, nan ta un parti di nos komunidat. Ke mende nan mester por prueba ku nan tin 4 luna òf mas na Kòrsou pa nan por bini na remarke pa haña e bakuna. I finalmente, e punto hopi importante ta tambe ku nan mester ta na Kòrsou pa por risibí tur dos e bakunanan. Pa e bakuna di Pfizer, nos sa ku den 3 siman despues ku bo a risibí bo promé shòt, bo ta bai haña bo di dos shòt. Ke men di e overwinteraarsnan mester ta na Kòrsou pa e promé i e segundo shòt. Entrante dje luna awor, nos ta bai habri pa mas grupo spesífiko. Riba esaki, kolega Jerry Semper lo papia mas di dje. Un petishon mi ke hasi na pueblo di Kòrsou pa algun puntonan pa ku e programa di bakunashon, paso e ta hopi importante. Manera e personanan ku a bishita e programa kaba di bakunashon, nan a bishita e sentro di bakunashon, por a nota ku e proseso ta bai manera un lopende band, manera nos ta bisa na hulandes. Ke men di tur proseso tin ke ber ku e otro. P'e motibu aki nos ta pidi tur hende ku tin un sita pa yega algun minüt promé ku bo sita. Sinku minüt promé ku bo sita, dies minüt ta mas ku sufisiente. Bini na bo orario di sita. No tin un motibu pa bo bini un ora, dos ora promé ku bo sita, pero simplemente sinku minüt òf dies minüt promé ku bo sita ta sufisiente. No yega muchu trempan na e sentro di bakunashon. Dikon esaki ta importante? Pasobra nos tin ku tene kuenta tambe ku parkeo. Tin sufisiente parkeo pa tur hende ku tin sita. Pero si bo ta bini e ora ei Orasnan promé ku bo sita, esaki por trese komplikashonnan den e proseso di parkeo. Tambe ta importante pa mi remarká pa no bini ku un akompañante. Nos sa ku nos ta den e periodo di Covid ketu bai, nos tin di tene nos mes na tur reglanan ku tin keber pa ku Covid, nos tin ku evitá aglomerashon. P'e motibu aki, si bo por presentá bo so na bo sita, bini bo so. I si bo no por kana bon òf bo ta usa ròlstul, bo mester di un akompañante, bini ku esaki sí e ora den e kasonan ei. I sin mas, manera mi a bisa tambe, nos tin ku tene nos mes na tur regla ku tin ke ber ku covid, bini ku bo tapaboka bistí. Un otro un punto di atenshon ta tambe ku nos ke para ketu na dje, Nos a nota ku den e último dianan tin personanan ku no tin sita ta yega na e sentro di bakunashon. Mi ke bolbe indiká atrobe, nos tin sufisiente bakuna pa pueblo di Kòrsou, p'e grupo di diesocho aña bai ariba. Ke men di traha bo sita i presentá na SEOS segun ku bo sita. No tin pakiko di yega SEOS si bo no tin sita. Personanan ku no tin sita no ta wòrdu pasá den e proseso di bakunashon. Te mende nos ta pidi enkaresidamente si bo no tin sita, hasi esaki promé na e number nuebe tres 45, ta un number pòrnada, òf tambe bo por traha bo sita online. Tin sufisiente lugá pa por traha sita, ke mende si bo djis bèl nuebe tres 45 òf subi online, Bo mes ta kis bo dia, bo orario i asina bo ta presentá na bo dia i bo orario di sita. Por último, mi ke yama un danki na pueblo di Kòrsou pa e bon reakshonnan ku nos ta hañando. E programa di bakunashon, e proseso di bakunashon ta hañando hopi bon reakshon. Mi tin ku bisa den e kuadro aki nos ta hasi el'e huntu, huntu ku pueblo di Kòrsou. Kada un di nos ta hasiendo nos parti. Mi ke yama un danki na tur e personanan ku ta involukrá den e proseso di bakunashon, kual ta hopi pa mi menshoná, pero tambe tur e organisashonnan na Kòrsou i tambe na Hulanda ku ta yudando pa e proseso di bakunashon por keda kla. Un danki di kurason. Anteori mi ke enkurashá pueblo di Kòrsou pa sigui registrá na nuebe tres 45 òf via di online traha bo sita. Bakuná bo mes, protehá bo mes, protehá e komunidat di Kòrsou. Mi ta mirando ku e sifranan tambe ta subiendo un poko, p'esei mi ta pidi pueblo di Kòrsou, djis un tiki pasenshi, sigur komo epidemiólogo trahando den e proseso aki ya mas ku un aña kaba, djis pa nos tin un tiki mas pasenshi, laga nos keda komportá, nos a bin ta hasi un bon trabou komo pueblo, Departamento di Epidemiologia sin mas tambe gran trabou den e último lunanan. Laga nos djis komo pueblo tene un tiki mas pasenshi, tene nos mes na e medidanan, tene distansha físiko, usa bo tapaboka, evitá aglomerashon, anteori huntu ku e programa di bakunashon nos por yega i nos ta yega na un dia kaminda ku nos por wak bèk i bisa komo pueblo nos a pasa e trayekto aki di covid bibando. Danki epidemiologo señora Eralis Jansen y pa e proximo segmento nos palabra ta bay ta na Dòkter Semper. Dòkter Semper por favor. Pueblo felis dia, bon siman na fin siman, pasobra un siman por cana di djabierne pa djabierne tambe. Mi ke cuminsa na bisa cu tin un grupo grandi den nos sociedad cu ta preocupa. i pa ku e bakuna i ku no ta konfia e bakuna. Nos tin ku papia habrí ku otro pa nos ta transparente, pa nos por splika. Boso preokupashon, e grupo ei ku tin miedu di e bakuna, nos ta skucha boso. Nos ta komprondé boso. Nos ta sinti pa boso. Nos sa, nos ta komprondé. E materia ta un materia difísil i pa kolmo e ta trata bo salú, bo kurpa. Dus boso miedu, boso duda i hopi di informashon ku boso a haña eróneo riba media sosial no a yuda e kousa. Un bia mas, nos ta skucha boso, nos ta tende i sinti pa boso. Pero mi ke kompartí algun splikashon ku kisas por yuda eliminá algun di e duda aki pa nos por ban sinti nos konfia sigur pa nos bai vakuná. Un kos ku nos tende hopi ta mi no ta konfia e vakuna paso el a keda kla muchu lihé den un aña di tempu. Mi ta tende tur dia. I si bo mira ku vakuna anterior, tempu ku nos tabata hóben, tabata dura entre 5 pa 10 aña, kon por ta ku e vakuna aki a keda kla den un aña. Mi ta splika boso. Anto, indulgensia mi ta pasa dor di un par di punto, anto na final di esaki lo e mester ta komprendibel, nos ta spera. I si tin ku ripití otro siman, nos ta hasié gustosamente. Na promé lugá, WHO, World Health Organization i sientífikonan tabata sa ku ta un kuestion di tempu pa bin un pandemia trobe. Es mas, nos sa ku den futuro ta bai bin mas pandemia. No ta nada nobo. Ku virus nan ta bai di animal pa hende, ta un proseso ku ta bai bira mas i mas, pasobra nos ta mas den kontakto ku naturalesa i hopi bia di un manera inkorekto. Pero laga esei un banda un ratu. E echo ta ku tabata prepará kaba pa loke WHO i sientífikonan a yama disease X, enfermedat X. Tur hende a pone kabes huntu pa vários aña kaba pa ban prepará un malchi kiko pa hasi kon pa atendé riba nivel sientífiko pa ora e dia yega. Nunka nos por a kere ku e dia lo a yega den 2019 kaba, pero ku asina sea. Pues ya tabatin preparashon andando. Punto number 2. Mi ta bai bira un tiki tékniko, pero boso indulgensia. E resèpt genétiko ku yama DNA di e virus a wòrdu publiká dor di China denter di un siman ora nan a deskubrí esaki. Manera nos sa ku hopi be paisnan i sientífikonan ta tene kos sekreto, ora China a nota ku e kos aki ta bai bira un problema mundial, el a publiká e sekuensia genétiko aki pa mundu. Pues tur sientífiko por a mira i sa ta di kiko e virus ta traha di dje. Ku esei ta nifiká? Ku si bo tin un resèpt den bo man, i mi ta bai ku un ehèmpel. Si bo ke traha un yambo from scratch di bo wela, bo mes tin ku bai kome proef wak kiko tin aden. Pero e trabou ta bira hopi mas fásil si bo wela djis pone riba un lista ta kiko ta ingredientenan anto kere mi ku den un òf dos dia bo a traha meskos. Pues riba e nivel di bakuna, esaki tabata un informashon krítiko ku na lugá di tene sekreto, China a kompartí ku tur hende, el a keda kla i sientífikonan a mira esaki. Punto number 3. Nos ta den un tempu hopi mas moderno. Teknologia a bira hopi, hopi mas moderno i e kosnan ta kana mas lihé. Atrobe un komparashon ku kosnan di tur dia. Si 100 aña pasá nos tabata bai Hulanda ku boto, e ta dura bo 6 siman, awor aki no ta dura bo ni 10 ora. Puru paso siensia a avansá. Tur e kosnan aki huntu, i lokual profesor Ashley Duits a splika na mas ku un okashon, ku mundu a mira un problema i e paisnan mas riku a hinka hopi sèn aden a pone ku e bakuna aki a keda kla den un aña. Keda kla den un aña no ta nifiká ku e no a wòrdu di tèst rigorosamente te den detaye pa sa ku e ta safe pa boso. I aki semper mi ta kompartí algu personal ku boso. Si ami komo médiko a pas'é i mi a laga mi mes mayornan di 84 aña pas'é, ta pa un motibu, pasobra mi ta konfiá. I kere mi, nos di e programa di bakunashon i sientífikonan en general no tin niun motibu pa pone boso na peliger. Tin e konfiansa, nos ta eduká otro, anto si mester ripití nos lo bin bèk riba esaki. Otro punto di preokupashon ku nos ta tende ta, nan ta puntra mi hopi, Dòkter, mi ta alèrgis na lechi, na webu, na galiña, mi por pasa e bakuna? E respuesta kòrtiku ta sí. Mayoria, kasi tur alergia ku bo tin, bo por pasa e bakuna. Mi ta bai den ripitishon di siman pasá, kòrda ku e bakuna ta konsistí di 11 ingrediente i di e 11 ingredientenan aki ta unu so hende por ta alérgiko p'e, ku ta forma un reakshon alérgiko severo. Mas o ménos 10 pa 15 hende den un mion lo eksperensiá esaki. Pa Kòrsou esaki lo nifiká kisas un òf dos riba nos henter poblashon. Dus si bo tin un alergia, bo por pas'ele ku konfiansa. Mi ta splika e otro. Imaginá bo bo ta alérgiko pa piká di abeha. Bo por bebe lechi? Klaro. Si bo ta alérgiko pa lechi, bo por kome galiña? Klaro. Si bo tin kalke alergia, bo por pasa e bakuna? Sí. Kòrda tambe ku nos tin tur kos in place, dos médiko ku ta opservá bo 15 minüt, pues boso ta safe, boso ta den bon man, boso por tin mi palabra personal i di mi koleganan i di henter e tim ku nos ta kuida boso. Punto number tres ku nos ta tende di preokupashon hopi, mi ta bebe remedi pa hasi sanger delegá, antistolling, i tambe ora bo yama òf registrá riba bakuna.cw nos ta hasiba e pregunta akí. E solo echo ku nos ta hasi hende e pregunta akí hopi be ta un motibu ku hende ta preokupá i spanta i kere ku, hepa, fo'i ora nan ta puntra mi ku mi ta usa un remedi ta bèrdè, por ta e kos un lon ta bai ku otro. Nò, na mi splika dikon. Un hende ku ta tuma remedi pa hasi sanger delegá ta nifiká ku bo sanger ta koha mas slow. Nos mester sa esaki. Hopi simpel. Pa ora bo bini seka nos, na lugá di primi e lugá di bakuna na skouder, 5, 10, 15 sekonde, nos lo primié un tiki mas largu, 2 minüt. Tambe tin otro tipo di remedi ku nos ta pidi bo bai laboratorio 2 dia promé. Pero esaki ta informashonnan ku nos mester sa, pasobra bakunashon ta un tratamentu médiko. I nos tin ku duna bo un konseho médiko kiko pa hasi, por ehèmpel bai laboratorio òf ki ora bo ta tuma e remedi òf ora bo ta seka nos informashon pa nos pa nos sa kon pa atendé ku bo. Asina tin hopi mas preokupashon ku den e próksimo simannan lo mi bai para ketu n'e pa subi nos konfiansa huntu. Manera nan ta bisa ta un nos ta, nos tin ku eduká otro pa nos komprondé i pa masalmente nos bin bakuná pa nos ta safe. For di djaluna awo nos ta ban habri i amplia e grupo manera señora Jansen a bisa ku por registrá. I esaki ta enserá 10 enfermedatnan spesífiko ku tambe hende bou di 60 aña por registrá. Promé mi menshoná nan mi ke bai para ketu na algu. Anto esaki ta bai ta mi ta bai hasi un apelashon na nos tur riba nos deber síviko i kompatriota. Nos no ta bai pidi bo bini ku niun prueba ku bo tin un dje enfermedatnan aki. Nos ta konfia boso. Pasobra si nos ta pidi boso konfia nos, nos tambe tin ku konfia boso. I nos tambe ta bai pidi bosnan ora bosnan registrá pa wak ku bosnan ta kai bou di un di e 10 kategoria di enfermedatnan aki i bosnan por registrá. Si bo tin duda, Semper bo por puntra bo dòkter di kas òf bo spesialista. Ku esaki mi no ke inhundá nos dòkternan di kas ku bòshi pashènt ta bai lokual mi tin ta kai bo esaki esaya. Kere mi, esakinan lokual mi tin menshoná ta asina spesífiko ku si bo tin un di nan, bo sa. Anto si bo tin duda, bo tin bo médiko. Pues un apelashon. No ban inskribí si bo no ta riba e lista aki i pasa dilanti di un di nos hendenan ku sí tin mester di e bakuna. Kòrda ku tin sufisiente bakuna pa nos tur. Nos tur ta yega na bùrt, esunnan mas fuerte, esunnan ku por karga e bírus aki sin bira malu, ku no ta kai akinanan, lo yega na bùrt. I ku boso indulgensia mi ke pasa dor di nan dies, pasobra for di djaluna via nuebe tres 45 i bakuna punt cw boso por registrá i boso ta wèlkòm. Durante e último sinku añanan si bo a keda diagnostiká ku un malignidat di sanger, bo ta wèlkòm. Un ehèmpel di esaki ta leukemia. Tambe hendenan bou di 60 aña. Un kos ku tur enfermedatnan aki tin en komun ta ku hendenan aki ta di alto riesgo i nos tin ku protehá nan promé. Number dos, si bo a hasi un transplante di manteka di wesu, beenmerg, bo hasi un transplante di órgano, bo ta wèlkòm. Tambe si bo ta bou di 60 aña. Si tin un difesiensia imunológiko primario, ki mi ke men k'esei? Tin bia na bon papiamentu bo usa un pida hulandes tambe hende ta komprondé. Problema di weerstand. Si bo a nase ku esaki, no un ku bo a atkerí despues den bida. Si bo a nase ku esaki, bo sa esei, lo bo ta den man di spesialista henter bo bida. Bo ta kore riesgo. Bo ta wèlkòm pa registrá i bakuná. Sindroom di Down. Tur hende ku sindroom di Down ta wèlkòm. Afekshon neurológiko króniko ku ta afektá pulmon. Tin sierto enfermedatnan neurológiko ku ta afektá pulmon, anto boso tambe ta wèlkòm. Obesitas morbido. Kiko mi ke men ku esaki? Nos sa ku na Kòrsou nos tin un problema di sobrepeso. Pero obesitas morbido, anto mi ta bai duna bosnan p'esun ku ke berekenen nan mes, ta bo lengte in meters gedeeld door bo gewicht in kilograms in het kwadraat. Mi ta bis'é e ta zona manera un joke, pero tende, subi Google, bo ta pone e lèternan BMI, BMI, Body Mass Index. Bo ta hinka bo peso ku bo estatura aden, anto Google ta berekene pa bo. Si e ta mas grandi ku 40, nos ta urgi bo pa bini serka nos pa hasi bakuna pasobra bo ta di alto riesgo i bo ta mas ku wèlkòm. Hendenan ku diabetes mellitus ta un problema grandi na Kòrsou. Entre 10 pa 15% di nos poblashon tin un òf otro grado di diabetes mellitus. Un insufisiensia króniko di nir. Esaki ta obvio. Bo ta wèlkòm. I tambe mi a salt'é, pero mi kier a para ketu n'e, ta defekto i perturbashon di sistema respiratorio i pulmon, pero tambe pashèntnan ku e perturbashon króniko di kurason su funshon. Pues, ta un grupo hopi grandi, pero ta un grupo hopi vulnerabel. Mi ke bai bèk kaminda mi a kuminsá. Ta nos ku nos mes tin ku kuida nos rumannan riba e isla akí. Nos ta hasi un yamada. No pasa dilanti otro si bo sa ku bo ta oké. Nos tin asina tantu hende ku mester dje promé i tur hende den algun siman pa algun luna ta yega na bùrt. Es mas, si bo ta hóben, fuerte, bo no ta riba e lista akí, e chèns ku bo ta bira hopi malu si bo haña covid ta chikitu. Pues ban duna voorrang, ban mustra nos sentido síviko pa ku otro. Mi ta yama boso danki pa boso atenshon i pasa un bon wikènt. Danki Dòkter Jerry Semper. I ku e splikashonnan aki nos yega na final di nos relato di dia pa awe djabièrnè dia 12 di mart di aña 2021. Promé ku nos sera mi ke duna un bia mas danki na nos epidemiólogo señora Iralis Jansen pero tambe na Dòkter Jerry Semper pa e splikashonnan duná i mi ke urgi boso tur pa sigui e informashonnan aki atraves di boso medianan preferí òf pa esunnan di ofisial di Gobièrnu di Kòrsou, ku ta konsistí di nos página di Facebook, nos kuenta di Instagram, nos kanal di YouTube i tambe nos kanal 84 tantu riba TDS komo Flow i nos plataforma di WhatsApp 5640440. E slidesnan ku nos a kompartí ku boso awe durante di e relato di dia aki ta optenibel aki ratu riba nos página ofisial ku ta www.gobièrnu.cw. Mi ke desea boso tur un bon fin di siman i laga nos bisa den e próksimo okashon.